Setiap orang pasti mengenal tanaman liar ini. Meski berduri, tanaman ini disukai banyak orang, terutama anak-anak yang berebut menyentuhnya. Karena saat disentuh, daun tanaman putri malu akan menutup atau mengatup dengan sendirinya. Karena itulah tanaman ini disebut putri malu. Ternyata tanaman putri malu memiliki kandungan yang berkhasiat untuk kesehatan. Putri malu kaya akan nutrisi seperti vitamin dan mineral yang berguna bagi tubuh. Itulah sebabnya tanaman putri malu bermanfaat sebagai herbal untuk menyembuhkan berbagai penyakit, salah satunya digunakan untuk meredakan batuk serta demam. Caranya cukup mudah, rebus 10 hingga 15 gram daun putri malu. Setelah mendidih angkat dan biarkan menjadi hangat. Minum air rebusan tersebut dengan rutin sampai batuk sembuh. Air rebusan daun putri malu ini juga bisa menjadi obat alami dalam menyembuhkan gangguan pernapasan akibat flu. Bagian daun tanaman putri malu juga ampuh untuk mengencerkan dahak di tenggorokan. Dengan mengkonsumsi air rebusan daun ini, maka dahak akan lebih encer sehingga nantinya akan lebih mudah untuk dikeluarkan. Minum air rebusan daun putri malu juga bisa menurunkan demam dan meredakan sakit kepala. Pasalnya kandungan dalam daun putri malu mampu mengontrol suhu tubuh agar selalu normal sehingga demam dan panas bisa diturunkan. Minum air rebusan daun putri malu juga bermanfaat mencegah badan menggigil akibat demam. Semoga informasi ini bermanfaat.